Республикатааҕы хаан кутар станция үлэһиттэрэ Уус Алдан улууһугар тахсан быраастарга семинар ыыттылар. Медицина сайдыытын сэргэ хааны кутуу технологиялара билигин уларыйа тураллар, онон улуустааҕы салааларга үлэлиир быраастар маннык үөрэх туһатын бэлиэтииллэр. Ольга Шепелева салгыыр. Ыарахан ыарыһахха операция кэмигэр хаан кутуутун чуолкайдык хаачыстыбалаахтык толорууга киһи доруобуйатын туһугар улахан эппиэтинэстээх. Ол инниттэн Республиканскай хаан кутар станция главнай трансфузиолога Давыдова Любовь Егоровна салайааччылаах комиссия тахсан, семинар ыытан билиҥҥи хаан кутуутугар саҥа уларыйыылары, ирдэбиллэри билиһиннэрдилэр, практическай занятиелары ыыттылар. Служба крови Республики Саха-Якутия в плановом порядке проводит выездные учебные семинары для того, чтобы лечащий врач, который назначил больному переливание компонентов крови, провел эту процедуру очень грамотно и квалифицированно. Семинар кэнниттэн быраастар билиилэрин бэрэбиэркэлиир хонтуруольунай тест толордулар. Ол түмүгүнэн биэс сылга биирдэ бэриллэр хаан кутуутугар көҥүлү барыта 68 быраас ылла. Ыарыһах киһиэхэ хаан кутуута диэн оттон улахан эппиэтинэстээх процесс, лечебная манипуляция. Мээнэ ыллын даҕаны куппутунан барбаккын. Бу биһиги республиканскай хаан кутар станция үлэһиттэригэр махтаныахпыт этэ. Маннык выездной форманан кэлэн биһиги үлэһиттэрбитин үөрэтэн сүбэлээн барбыттарыгар бары оройуон миниктэрин аатыттан махталбын тиэрдэбин. Билиҥҥи туругунан улууска 86 активнай донор баар. Быйыл улуустааҕы хаан кутар станция 20 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөйдээх сылларынан саҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир аппараттар кэлэн, өссө хаачыстыбалаахтык үлэлииллэригэр кыах бэрилиннэ. Нария Бочкарева, Григорий Холопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.